Hey guys. Hi, what are we doing? Skydiving. You're right. What a day, eh? Blue skies. Hey, you two. Missing out. Cool. Let's go. Oh, this is so good. Yay! Cool.